sur les événements de l'année 1744. Quoi, verrai-je toujours des sottises en France? Disait l'hiver dernier, d'un ton plein d'importance, Timon, qui, du passé profond admirateur, du présent qu'il ignore, est l'éternel frondeur. Pourquoi, s'écriait-il, le roi va-t-il en Flandre? Quelle étrange vertu qui s'obstine à défendre les débris dangereux du trône des Césars contre l'or des Anglais et le fer des Houssards? Dans le jeune Conti, quel excès de folie d'escalader les monts qui gardent l'Italie et d'attaquer Vernis, un roi victorieux, sur ses sommets glacés dont le front touche aux cieux. Pour franchir ces amas de neige éternelle, Dédale à cet Icare a-t-il prêté ses ailes? A-t-il reçu, du moins, en son dessein fatal, pour briser les rochers, le secret d'Hannibal? Il parle, et Conti vole. Une ardente jeunesse, voyant plus les dangers que voit trop la vieillesse, se précipite en foule autour de son héros. Du Var qui s'épouvante, on traverse les flots. De torrents en rochers, de montagnes en abîme, des Alpes en courroux, on assiège la cime. On y brave la foudre, on voit de tous côtés, et la nature est là, et l'ennemi dompté. Conti, qu'on censurait, que l'univers loue, est-ce un autre Hannibal qui n'a point de capot? Critique orgueilleux, frondeur, en est cessé? Avec Nice et démons, vous voilà terrassés. Mais tandis que sous Louis les Alpes s'aplanissent, que sur les flots voisins les Anglais en frémissent, vers les bords de l'Escaut, Louis fait tout trembler. Le Batave s'arrête et craint de le troubler. Ministres, généraux suivent de même zèle, du conseil au danger leur prince et leur modèle. L'ombre du grand Condé, l'ombre du grand Louis, dans les champs de la Flandre ont reconnu leur fils. L'envie alors c'était, la médisance admire. Zoïle, un jour du moins, renonce à la satire. Et le vieux nouvelliste, une canne à la main, trace au palais royal, Ypres, Furnes et Menin. Ainsi, lorsqu'à Paris la tendre Melpomène, de quelque ouvrage heureux vient embellir la scène, en dépit des sifflets de son auteur malin, le spectateur sensible applaudit des deux mains. Ainsi, malgré Bussy, ses chansons et sa haine, nous ayons admiré Luxembourg et Turenne. Le français quelquefois est léger et moqueur, mais toujours le mérite eut des droits sur son cœur. Son œil perçant et juste et prend le connaître. Il l'aime en son égal, il l'adore en son maître. La vertu sur le trône est dans son plus beau jour, et l'exemple du monde en est aussi l'amour. Nous l'avons bien prouvé quand la fièvre fatale, à l'œil creux, au teint sombre, à la marche inégale, de ses tremblantes mains, ministre du trépas, vint attaquer Louis au sortir des combats. Jadis Germanicus fit verser moins de larmes. L'univers éploré ressentit moins d'alarmes, et goûta moins l'excès de sa félicité, lorsqu'Antonin mourant reparut en santé. Dans nos emportements de douleur et de joie, le cœur seul a parlé, l'amour seul se déploie. Paris n'a jamais vu de transport si divers, tant de feux d'artifice et tant de mauvais vers. Autrefois, au grand roi, les filles de mémoire, chantaient au pied du trône, en égalaient la gloire. Que nous dégénérons de ce temps si chéri, l'éclat du trône augmente, et le nôtre est flétri. Oh, ma prose et mes vers, gardez-vous de paraître. Il est dur d'ennuyer son héros et son maître. Cependant, nous avons la noble vanité de mener les héros à l'immortalité. Nous nous trompons beaucoup. Un roi juste et qu'on aime va sans nous à la gloire et doit tout à lui-même. Chaque âge le bénit. Le vieillard expirant, de ce prince à son fils fait l'éloge en pleurant. Le fils, éternisant des images si chères, raconte à ses neveux le bonheur de leur père. Et ce nom dont la terre aime à s'entretenir est porté par l'amour au siècle à venir. C'est pourtant, au grand roi, quelque esprit moins vulgaire. Des vœux de tout un peuple interprète sincère, s'élevant jusque vous par le grand art des vers, osez, sans vous flatter, vous peindre l'univers. Peut-être on vous verrait,
séduit par l'harmonie, pardonné à l'éloge en faveur du génie. Peut-être d'un regard le Parnasse excité, de son lustre terni reprendrait la beauté. L'œil du maître peut tout, c'est lui qui rend la vie, au mérite expirant sous la dent de l'envie. C'est lui dont les rayons ont 100 fois éclairé le modeste talent dans la foule ignorée. Un roi qui sait régner nous fait ce que nous sommes. Les regards d'un héros produisent les grands hommes.